Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла 213-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭеи апункт Б, 214-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭа актәи азгәаҭеи рыла иарбоу ацәгьоуразы ахара рыдырҵоит Гагра раион Ԥсхара ақыҭан инхо ҩыџьа атәылауаа. Атәылауаа 1997 шықәса рзы ииз Момџьан Вартан Альберт-иԥеи 1984 шықәса рзы ииз Калинџьан Гариф Владимир-иԥеи заанаҵ еицәажәаны, закәан шьаҭада иаахәаны, аҳәаа иахыганы, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҵакырахь иҭаргалеит ирацәаны арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа. Дара аанкылан агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ СО аҳазылхратә хылаԥшратә зона ианахыс ашьҭахь. Иаанкылаз амилициа алинеитә ҟәша аҟны реимдараан аоперативтә усзуҩцәа атәылауаҩ Калинџьан идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон, Момџьан идбалан аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин акапсулақәа. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа атранспорт аҟны аус ҵараанӡатәи алинеитә ҟәша, ахара здырҵо ырбаандаҩуп.